So, any questions should be directed to Kun Top first. Sorry for other speakers, but it's time. We're running out of time. So please, anyone would want to press question to Kun Top? Over to you. Sorry. Thank you. So, who would like to ask Kun Top first? Can I ask you a quick question? Sure. So in the last part of your talk, you talked about one of the most exciting part, the interoperability. So about moving between different coins and tokens. Now, don't you see in that setting, because this has happened many times in the history of money, there have been different banks issuing different money, and there have tended to be problems unless there was a central bank. So do you see the need for some kind of central bank of, say, cryptocurrency to come up at some point? And if so, how do you think that would come about? Okay, this is completely my personal view. Blockchain would follow a very similar footpath to the internet. When the internet first arrived, it democratizes information. But before the internet, the world before the internet, the government has a complete control over information. They have editorial control, right, over newspapers. A 13-year-old cannot just, go and write a blog, give personal opinion to everyone to read. Entrepreneurs would have to have very high capital to start a newspaper business and connections with the government, and the government would just regulate from the editor, right? But then the world after the internet, then TCP/IP arrived and it democratizes information completely. Right now, a 13-year-old can create a blog within an hour and can publish her opinion for people to read anywhere around the world. Right? And if people don't like to communicate on blog, people can use Facebook. Right? If you don't like user experience on Facebook, you can use Line. Right? If you don't like Line, you can read newspapers. The newspapers is like a physical way to communicate, right? But when the internet arrived, it brings a digital way to communicate. And whatever platform you're using, the underlying technology is what we call TCP/IP, right? If you like Facebook, you use Facebook. If you don't like Facebook, you use Line. It democratizes information. Right now, if you look 20 years fast forward, if you look at the value sharing sector, the government still has complete control over central banks, capital flows. But when blockchain arrives, it would have a very similar impact, but on value. It will democratize value. Bitcoin is the world's first open-sourced project for value transfer, value protocol, right? And it's going to be a free market, just like information now, which is a free market. Government cannot control information, and they cannot force people to read newspapers, right? So in the future, government would create a competing digital currency, obviously coming from central banks because they have the needs to control capital inflow. But people would have more freedom to choose which platform they would prefer to keep their value and exchange value in. If I don't like Bitcoin, I would use Ethereum for my value transfer. If you don't like Ethereum, there'll be thousands of apps. But in the future, what is going to win is the network effect, right? The blockchain with the most value would be the one with the highest network effect, right? Just like how before we used to have high five in Facebook, before Facebook took over, because it has a greater network effect, right? So in the future, it's going to be a free market, and I don't think the government will win in terms of regulating value because when it is centralized, innovation comes from the top down. When it is an open source, innovation comes everywhere. It is permissionless. If you look at the telephone system, before we used to have Nokia 3310, you can play Snake on it, right? So innovation comes from CEO, one guy. He says, simple text messaging phone, one, you can call someone, you can text someone, third, you can play Snake games. That's it. But the next generation, which is an open platform, which is what we call an iPhone, right? Steve Jobs doesn't tell people that his phone can play Instagram, can go on Facebook, can order a taxi, can book doctor appointments. These innovations come from everyone, and that's when smartphone took over and win the whole ecosystem. Similar to value, government would be all the private blockchains. Innovation would come from one person,
But then I think in the long run, public blockchain will win because people, small players can innovate without, having to ask for anyone's permission. Just like iPhone versus simple text messaging phone. Okay, good. So, question for me. I'm back out as a lawyer again. We hear so many good things about blockchains, about smart contract, like from healthcare and from other industry. But I mean, if you can give your comments, and I just wondering, will there be any cons? Because we talk about a lot of pros, but then because I'm very pessimistic, I guess, and then I fear of the future. So just wondering if you could share that a little bit. So the current limitation of most blockchains is scalability. We are not at the stage where blockchain can scale globally yet. Let's take Bitcoin blockchain for instance. For example, when people say they mine Bitcoin, that they are actually finding solution to the cryptographic hash function every 10 minutes, right? There is a new solution that comes out, and the winner of the miner would go to the unverified bucket, and there's a limited space that the miner can pick up and verify into the block every 10 minutes. On average, transactions around the world, 7 transactions around the world get verified every second on the Bitcoin blockchain. But if you compare this to a centralized system like Visa, MasterCard, they can do about 25,000 transactions per second. 25,000 versus 7 transactions per second. So still, centralized system is still much quicker, but there are pros and cons. If you cannot trust this head of the village, the bookkeeper, then he's going to corrupt, right? Like, there are countries like Venezuela, Honduras. But if you, use the blockchain system, it's a bit slower, but you have transparency, check and balances. So there are pros and cons. But the current system with the Bitcoin blockchain, it cannot scale globally yet. But there are alternative solutions coming out, like Bitcoin Core and Bitcoin Cash. So Bitcoin Core was proposed in the middle of 2015 by Peter Woolley. He expanded the block size. So every 10 minutes, miners can pick up more transactions per block to be able to facilitate more transactions. And on the other proposal, at the end of 2015, another solution came out Jeff Garzik proposed block size increase. At the end of 2015, Peter Woolley proposed an alternative solution called SegWit activation. So you can do code optimization and do off-chain settlement for Bitcoin transaction. He argues that most of the transactions are regular. I always buy a coffee from this restaurant. Why do I have to use the memory of the global blockchain? It's a waste. So I can open an off-chain with this coffee shop that I'm buying a coffee every day. And then whenever I stop buying coffee from this restaurant, then I can close this off-chain channel. And I only use the final settlement, final amount to register onto the blockchain so it doesn't waste the memory. So there are alternative solutions now coming out. And I think this is only a short-term limitation for the blockchain because innovation is moving really fast. I think in the long run, we will be able to fix this scalability issue. Just like before, when TCP/IP first arrived, there were competitors, right? And people argued that it cannot scale beyond emails, but it did, right? Finally, it did. So I think we're at that stage now for blockchain. Dr. Nathi,มีอะไรเสริมไหมครับ Can you imagine when we have everything on the blockchain, and do we really have a capability to handle all the transaction? You mean everyone has to do the ledger on that system, on that computer, and think about the global transaction in the future. Can we have enough space to keep all the distributed ledger? So when we talk about miners, you can keep data in different form. You can one miner could keep his order books in a physical server. Another person could keep in a cloud server.
But the most important thing about blockchain is that these digital copies must be in sync, updated, exactly, transaction to transaction every time. So I don't think it is a problem because the innovation on the space, size of the computer is moving much faster than the amount of transaction happening everywhere. If you just look back on a laptop 10 years ago, how big was it? Like you can barely fit anything, right? But now you can fit 100 gig, 1,000 gig, on a laptop within just a few years. So going forward, I think the innovation on the space size is moving much faster than the amount of transaction happening everywhere around the world. And it doesn't have to be small miners who note down transactions. It could be mining farm, large, like corporations, handling all the back, record keeping as well. ถามภาษาไทยถ้าอันนี้ไม่เกี่ยวถ้าเราใช้บล็อกเชนใช้ AI มาเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างที่ผมพูดตอนแรกเนี่ยถ้าพวกเราจะทำพรรคการเมืองที่แบบผมบอกเนี่ยคุณต๊อบคิดว่าไงถ้าเราทำพรรคการเมืองแบบที่แบบมันมี trust แบบประมาณเยอะๆเพราะวันนี้มันปัญหาเรื่อง trust มันเยอะว่าความน่าเชื่อถือมันแบบแย่เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราจะทำพรรคการเมืองแบบนี้จริงๆเนี่ยด้วยเทคโนโลยีเป็นยังไงอีกสักกี่ปีน่าจะทำได้ครับครับคือความจริงในเฟสที่3ของการพูดของผมครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Internet of Entities นะครับหรือ Value Ecosystem นะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า DAO Decentralized Autonomous Organization ซึ่งมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับความจริงมันเป็น organization ที่มันวิ่งได้ด้วยตัวของมันเองมันคือบริษัทเหมือนยุคก่อนๆแต่มันออนไลน์แล้วมันไม่มี CEO ไม่มีนักการตลาดนักการบัญชีมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆมันสามารถ automate ได้ผ่าน cryptocurrency ซึ่งเป็น incentive mechanism smart contract ใช่ไหมครับ internet blockchain เป็น combination พวกนี้ครับสามารถที่จะสร้าง organization ที่มันวิ่งได้ด้วยตัวของมันเองแล้วนะครับซึ่งรัฐบาลเนี่ยมันก็เป็น organization ชนิดหนึ่งซึ่งเราสามารถที่จะ program นะครับคำว่า smart contract เป็นอะไรที่น่ากลัวมากเพราะว่ามันคือ programmable contract program เนี่ยมัน limitless แล้วเราสามารถ program อะไรก็ได้ที่เราจินตนาการออกมันไม่มี limit ของมันเพราะฉะนั้นเราสามารถโปรแกรมอะไรก็ได้เข้ามาใน smart contract และให้มันฟังก์ชันได้ด้วยตัวของมันเองนะครับแต่ผมว่ามันจะเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำเพราะว่าในทางเทคนิคนะครับมันจะเป็นเรื่องดีตรงที่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าสมมติมันเป็นรัฐบาลที่มันฟังก์ชันได้ด้วยตัวมันเองเนี่ยมันจะไม่เกิด corruption มันสามารถเงินของประชาชนเนี่ยอาจจะเก็บไปใน smart contract เป็น escrow ก็ได้แล้วถ้าสมมติเขา promise ว่าจะทำหลังชนะเลือกตั้งเสร็จจะทำ1 2 3 4 5ถ้าไม่ตาม condition พวกนี้มันก็เป็น predetermined condition ที่ไม่ meet มันก็จะไม่ release เงินมาจาก escrow ถูกไหมครับมันก็จะแก้ไขปัญหาเรื่องของ corruption ได้เหมือนกันแต่ถ้าพูดถึงความเป็นจริงเนี่ยครับ in practice ผมว่าเป็นไปได้ยากมากเลยเพราะว่ามีคนเสียโอกาสเยอะมากนะครับพวก lobbyist นี่ไม่มีทางยอมอยู่แล้วนะครับมันต้องแยกระหว่างแบบความพร้อมของเทคโนโลยีกับความเป็นจริงที่มันมีคนเสียโอกาสใช่ไหมครับคือจริงๆมันมีตัวซอฟต์แวร์จากที่เขาทำเป็นของบล็อกเชนที่อันเดอร์ของสวิตเซอร์แลนด์ที่ทำแล้วก็ตอนนี้มันเข้ามาในเมืองไทยแล้วที่เป็นแบบคุณต๊อบบอกนะครับก็คือเป็นบริษัทที่ไม่มีคนที่มันสามารถรันได้แต่ตอนนี้มันรันในลักษณะเป็นเฟิร์มเป็นบริษัทแต่ถ้าเราสามารถนำตัวนั้นขึ้นมาเป็นแบบที่บอกได้มันก็จะเกิดรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งแต่ก็อย่างที่บอกมันมีคนเสียโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นแต่จริงๆความเป็นจริงมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆแล้วก็มันมีทีมคนไทยเนี่ยได้เอาตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เข้ามาแล้วก็วันนี้เราจะเอาไปใช้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นก็คือเอาไปให้เด็กๆใช้แล้วพวกนี้สามารถ lending ได้เป็น peer to peer ได้มันเป็น ERP ชนิดหนึ่งที่อยู่บนคลาวด์แล้วก็เป็นใช้บล็อกเชนตัวนี้ด้วยครับฟลอร์มีคำถามคุณท็อปไหมคะเดี๋ยวขอถามสั้นๆครับคำถามหนึ่งคืออย่างคุณท็อปน่าจะทราบเรื่องการระบบการรักษาการแพทย์ในประเทศไทยอะไรเงี้ยเราจะมีปัญหาเรื่อง medical record อย่างเช่นเราไปโรงพยาบาล A ก็จะเก็บไว้ที่โรงพยาบาล A เราบล็อกเชนเนี่ยมีโอกาสที่จะช่วยบริหารจัดการระบบทางประเทศของเราได้ไหมครับว่าถ้าเราไปโรงพยาบาล B เราจะสามารถมันก็ต้องมีการ trust ในระดับหนึ่งเนาะว่าจากโรงพยาบาล A เนี่ยเราได้รับการรักษาด้วยยาอะไรมาบ้างได้ใช้ medical device ชนิดไหนบ้างพอมาโรงพยาบาล B อะไรเงี้ยครับว่าโรงพยาบาล B จะสามารถที่จะใช้ข้อมูลหรือว่าสามารถที่จะเห็นข้อมูล
medical record จากโรงพยาบาลเองทางเทคโนโลยีความจริงพร้อมแล้วนะครับความจริงปีกว่าๆเนี่ยผมไปพุชทางด้านนี้ในโรงพยาบาลต่างๆแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยเห็นข้อมูลของลูกค้าเนี่ยเป็นแอสเซทของตัวเองและเราเนี่ยไม่เห็นความสำคัญกันไม่รู้จักการสร้างคอนโซลเทียมหรือเครดิตบูโรเข้ามาล็อบบี้เขาทุกวันนี้คนก็เลยต้องเราเองก็เลยต้องปวดหัวเพราะว่าจะไปโรงพยาบาลนึงจดมีเรคคอร์ดไว้หมดแล้วไปเจาะเลือดเปลี่ยนโรงพยาบาลต้องเจาะใหม่เพราะว่าเราไม่เห็นความสำคัญตรงนี้และโรงพยาบาลเห็นว่ามันเป็นแอสเซทของเขาไปนะครับแต่เทคโนโลยีมันพร้อมแล้วซึ่งมันจะมีทั้งหมด public private blockchain consortium blockchain บางคนอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วถ้าสมมติเก็บใน blockchain แชร์กันหมดทุกโรงพยาบาลแล้วถ้าบางคนเป็นโรคบางอย่างที่ไม่อยากให้คนอื่นรู้ล่ะจะทำยังไงมันก็จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น private blockchain ใช่ไหมครับสามารถเก็บ private key ของตัวเองได้เพื่อที่จะ authenticate ให้คนนี้เท่านั้นคุณหมอคนนี้เท่านั้นที่เห็นก็สามารถทำได้หรือถ้าสมมติมีเครือในโรงพยาบาลที่เป็นคู่แข่งกันแต่ถ้า1+1ร่วมกันได้มันเป็น10ในการแชร์ data เนี่ยแต่ไม่อยากทำงานร่วมกันแล้วก็ไม่เชื่อใจกันด้วยก็อาจจะเป็นคอนโซลเทียมบล็อกเชนก็ได้ใช่ไหมครับซึ่งความจริงมันไม่ใช่ที่เทคโนโลยีละแต่มันเป็นฝั่งของคนอีกเหมือนเดิม politics เหมือนเดิมที่มีคนเสียโอกาสนะครับมันก็เลยขยับเขยื้อนยากหน่อยอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ regulation นะครับการแชร์ data เนี่ยครับโรงพยาบาลมี regulation ที่สูงมากนี่คือ feedback ที่ผมได้มาครับจากการไปคุยกับเจ้าของโรงพยาบาลหลายที่คล้ายๆกันเลยหนึ่งคือ asset ของตัวเองไม่แชร์หรอกอันที่สองคือเขามี regulation ที่อันตรายมากถ้าแชร์ผิดพลาดหรือเขารับผิดชอบเลยลูกค้าแบบข้อมูลลับลูกค้าเนี่ยหลุดออกไปอย่างนี้ Sorry to interrupt briefly. Kuntop, your taxi is waiting. So if we could just give a big round of applause for him. And a big thank you to you for sharing your knowledge with us. Well, I think my next questions will address to all the speakers. Actually, I was talking to Dr. Nati, like what kind of question that would be able to, for me, to ask everyone. Because we talk about like, for example, education, business, medical, healthcare, and also transportation. In those sectors, they have their own players, the big players, the operators. With this new innovation, with this blockchain, then what would the big player in those sectors would need to do to be able to survive, not being disrupted? Maybe perhaps transportation will go first? So Thai or English? ได้หมดค่ะ ได้หมดนะถ้าไม่ให้ถูก disrupt พวก transportation คือวันนี้ถ้าพอดีผมอยู่ในวงการพวกเกี่ยวกับโลจิสติกมานานเนี่ยผมคิดว่าประเด็นก็คือว่าผู้ประกอบการวันนี้เนี่ยของโลจิสติกของประเทศไทยเนี่ยไม่ยอมพัฒนาตัวเองนั่นก็คือเขาก็ต้องถูก disrupt ไปในอนาคตอย่างเช่นเขาบอกว่าทำไมต้องเอาบริษัทขนส่งต่างชาติเข้ามาวิ่งในประเทศไทยเพราะว่าเขาไม่สามารถรับ condition ของ requirement ของลูกค้าที่อย่างเช่น Tesco Lotus วันนี้ Tesco Lotus วันนี้ไม่ได้ใช้บริษัท transport คนไทยขนของให้เพราะว่าบริษัท transport คนไทยไม่สามารถรับ condition ว่าเวลาขนของเย็นต้องแบบนี้นะของร้อนต้องแบบนี้อย่างนี้เตรียมรถอย่างนี้เพราะนั่นก็คือผู้ประกอบการไทยที่ไม่ยอมเปลี่ยนนั่นคือหนึ่งปัญหาที่เขากำลังจะถูก disrupt ของเขาปัญหาที่สองของเขาก็คือว่าวันนี้เขาไม่พยายามใช้เทคโนโลยีเข้ามาแบบจริงจังปัญหาที่สามคือเขาไม่ยอม transform คือเหมือนกับคือพวกเราคิดสั้นมากนะพวกเราคิดว่าก็โอเคลูกไม่เอาแล้วคือพ่อก็ทำขนส่งอยู่แล้วพ่อก็บอกว่าลูกไม่เอาแล้วมันพ่อก็ไม่พัฒนาต่อพ่อก็ไม่ไปต่อก็ต่อไปก็เก็บเงินได้ก็จบแล้วมันรัฐบาลยิ่งลักษณ์บอกว่ากำลังจะขึ้น300 บาทเมื่อ6 ปีที่แล้วเราขึ้น400 บาทก่อนและเราก็ต้องทำให้ตัวเราอยู่ได้คือเราบ่นไม่ได้แล้ววันนี้มันไม่มีเวลาบ่นคุณบ่นปุ๊บคนอื่นเขาวิ่งไปหมดแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เทคโนโลยีมันไปเร็วมากเพราะฉะนั้นก็คืออย่างเช่น300เราลอง400แล้วเราอยู่ได้เราเข้าตลาดได้เราไปต่อได้เราเลิกได้เรื่องนี้เราไม่ทำเราทำของที่มีกำไรมากขึ้นพอยต์ของมันก็คือว่าวันนี้มันต้องเราเรียกว่ามันต้องหมุนอยู่ตลอดพอยต์ก็คือวันต้องหมุนอยู่ตลอดขอนแก่นเรื่องเมืองวันนี้แต่เราต้องไม่รังแกอย่างเช่นวันนี้ถ้าเราทำขนส่งมวลชนในขอนแก่นคนที่เดือดร้อนคือใคร2 แถวคือประชาชน
เพราะฉะนั้นเราทำยังไงเราบอก2 แถวอาจารย์ปุ่นที่เชียงใหม่ทำตัวอย่างแล้ว2 แถวแดงอาจารย์ปุ่นมีกองทุนให้แล้ว2 แถวแดงวิ่งตามรูทแล้วถ้าได้รายรับต่ำกว่าปกติเนี่ยมีกองทุนมาโป้ให้มีเงินมาชดเชยให้เพราะฉะนั้น2 แถวที่ขอนแก่นบอกว่าถ้ามันเกิดขนส่งมวลชนระบบใหม่ขึ้นมา2 แถวจะต้องถูกรีรูทพี่เคยวิ่งได้เดือนละวันละ 3,000 บาทถ้าพี่วิ่งได้ต่ำกว่า 3,000 บาทเรามีกองทุนชดเชยให้วันนี้มันเป็นเรื่องของคล้ายๆกับ SE ที่มันมีการค้าอีกแบบหนึ่งที่ผมเล่าตอนแรกที่ต้องสู้กันแบบคุณไม่สู้คุณตายกับอีกการค้าอีกแบบหนึ่งที่เป็นเรื่องของสังคมที่คุณไม่สามารถบอกว่าก็เนื่องจากอยู่ไม่สู้อยู่ตายไปซะแต่เมืองมันไปต่อไม่ได้สังคมจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะฉะนั้นพอยต์ของมันก็คือว่าเราเรียกอะไรเหมือนกับอาจารย์บอกมันเป็นศิลปะ ว่าวิธีไหนใช้กับอะไรถ้าในแง่ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศคือมันต้องฟันกันเลือดสาดใครตายใครอยู่ใครดีใครอยู่แต่สำหรับธุรกิจสำหรับในเมืองพวกเราในจังหวัดพวกเราในประเทศพวกเราแล้วพวกนี้เราก็ต้องใช้รูปแบบอีกแบบหนึ่งนิติศาสตร์บวกรัฐศาสตร์ทำนองนี้เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ามันเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนและมันต้องการเราเรียกว่าความเข้าใจและต้องการการพูดคุยในเมืองเป็นอย่างมากครับผมครับ I have a question about the healthcare. How can we convince the hospitals that they should put the patients' data in the database as a central and share with the other hospital, share with the insurance, because practically, for instance, in Thailand, they don't share that information. How can we convince them, or how can we force them to do so? So I actually agree with Kuntop earlier. I think the challenge with the healthcare providers, or I believe in most industries, is that people now see data as an asset and is the key value driver. People say now data is the new gold, or data is the new oil, is the expression. So I believe it's true, and therefore what has happened is, and we were discussing this earlier, I think there are multiple technologies that are evolving at the same time. There has been evolution in data analytics. So there is analytics, machine learning, AI that is evolving. And then there is blockchain that is evolving in parallel. And what's happening is because there is so much data that's available, a lot of the healthcare providers are now starting to use analytics models and machine learning models to bring more revenue with. So my experience in business, the way I look at it is, I think every business is a profit-making organization, or every organization is a profit-making organization, right? Unless they register themselves as non-profit. So their primary goal is profit. So organizations, by and large, either they're all driven by profit. So it's either top line or bottom line that they're working on. And there's the top 1% that's working on innovative leadership, who are looking at innovative solutions because they are already the market leaders, and therefore they want to continue pursuing newer technologies and innovations to continue being market leaders in the longest term possible. So now, but very few companies or organizations fall in that category. So by and large, everybody in the middle is just trying to drive profits. So whatever technology or solution that is adopted has to drive either top line or bottom line. And what has happened with healthcare providers is that they are currently now already trying to use the data that they have to drive efficiencies and reduce costs for them, and therefore drive profit, right? So, but that is a very internal game, right? For that, they don't need to share data. So they're still driving that, and they're still grappling with that and trying to see how that can be done. For blockchain, they need to start sharing data. So that's the harder one. And that's why I say it's a little bit hard to answer, because companies or organizations or providers are not really motivated to do that yet. But there is a way to do it, and the way is to find that top 1% that's really after innovation and use them as the pilots and the champions to actually drive this technology, and the others will follow.
That's just how I look at it. Any thoughts from the education side? Yeah, I actually just pretty much echo everything Shruti just said, just add education to it. So for example, one thing that I know a couple of people have been trying, I don't know how successful it is putting educational credentials on some kind of a blockchain. Now, you ask, why is that necessary with a university degree? Actually, it's not. A university degree kind of is itself a credential that covers a whole range of things. However, just reflecting what was just said, blockchain might help in more efficient skill matching. So increasingly, if you look, say, at the fintech sector that I was describing, what employers need are skills, not necessarily degrees. They need people with the right kind of skills. There are hardly any degrees that cover that. So now, if you see somebody who says they have a bunch of skills that employers need, they need some kind of verification of those. So for example, if people have done certificates, what you might call badges, or micro-skilling, you can then put those on a kind of blockchain type CV, if you will, and then you put something on your CV, and then there is something on your personal blockchain that verifies all of that. So that now, an employer, instead of searching, so if an employer needs somebody with a bunch of skills, they can presumably go on some place where these blockchain assisted CVs are kept. Maybe that'll be a new kind of recruitment organization, and do that verification. Again, so there are places that are trying this. Whether this will work is largely down to the quality. The blockchain cannot assure quality. Blockchain can just record. I think too much of it is thought that it's on the blockchain, therefore it must be good. There's no such thing. If the person has done a bunch of pointless diplomas or certificates that didn't actually teach what they are, then blockchain isn't going to change any of that. However, what it can do is just do more efficient matching. And so, in answer to your question, that is something universities are going to have to adapt to. Okay, so it might help universities raise their game, because sometimes when a credential, say a degree, becomes quite valuable, people just come to the degree without really asking what's in the degree. And then universities' courses sometimes become a bit lazy and say, well, we teach this stuff because it's good. This kind of thing forces them to raise their game. So that, and I think that pretty much echoes. You could say the same thing about that. Yeah, and that 1% argument I'd agree with as well. So you can just transpose all that to the university sector as well. Yeah, come to think about that, I have another question for you. In healthcare, for example, we input the data of the patients, right? And then you say that we put in the blockchain so we cannot change later. How about if we type in wrongly at the first place, right? Typing error at the first place, and then you put in the blockchain, and then you cannot change. Now, then, what to do? Yeah, that's actually quite a garbage in, garbage out kind of problem, right? So I think that problem is also a little bit difficult to solve, and I think as we're going forward and newer technologies are evolving, and again we were discussing this earlier with Devraj, at least with the data that's still entered manually, it's a little bit difficult to 100% solve that problem. But with healthcare, as I was sharing earlier, there's many different sources from where the data actually is derived now. And of course, one, the manual entry at the clinic and so on is one, but then there are tests that are conducted, which are actually, reports are generated online or digitally. Then there are variables, there are biosensors, there's data generated through applications, and multiple sources. So I think I'm still hopeful that, with the blockchain, I feel there is a lot more opportunity than downside. Yes, the challenge with the manual data is there, and it still exists, and whether it's on the blockchain or just simple data analytics, that's also a problem, right? Cleaning the data is a big problem. So that will probably still continue, but at least the data that's coming from digital sources and digital formats will hopefully be accurate. And with the blockchain, we now have the opportunity to actually capture all of that with the right privacy and security layers that are actually necessary. So I cannot
100% address that, but I'm very hopeful this will be solved one day. I would like to add something about the healthcare that we try to talk a lot on this one. According to the digital transformation, the cost of the MIT, Microsoft already did this one and spending a lot of money. Microsoft Health Wound, you can Google it. And Google also try to do this, what we talk, that why can we not put all the data of the patient to the blockchain or to the system? Because it's not fun. People scare. People don't believe that it's secure, that their information will not hack or release. So I think it's a lot of people, that's why I say that we have to learn. And even big two, Microsoft and Google, they spend a lot of money and they cannot do. They have a lot of articles that we need to study on that one. And so a lot of startups in Thailand still want to going on that path, that want to use the data of the patient to do blah, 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 like that. So it will not successful easily. So that's why I think it's maybe in Singapore it's easier because the government can have more authority or something to help. But in normal, the one that in US that the Google and Microsoft they try to do, they fail. Yeah. They already fail. So it's not fun. Social media is about fun. You want to post Instagram, very nice picture in the beach, but you don't want to put the cancer here, the tomb or something to the Instagram. So that is a habit of human. So I think it's not this one they have to have, I think, if we really want the data of the patient to be put into the blockchain, I think maybe we need to have to think more strategy how to. Yeah, maybe if I can just add a little bit to that. So actually in Singapore, we do have electronic health records, but I don't know if you guys heard about it. There were two major hacks that happened in the last 1 year. One was the HIV data of 10,000 patients that was stolen, and then the other was about 1.5 million patients' data that was hacked out of SGA at Singapore General Hospital. And so these things happen, and the report that actually came out laid out, human error as an issue, poor safe passwords as an issue, and so on, right? So it's actually quite interesting. I think we're still not being able to solve our basic, we should have strong passwords, that everybody knows that, right? So I think those issues are still not being 100%. People are complacent, so they take security for granted. So that's already an issue. But the point about sharing data online, if I were to just ask here, I feel like I asked too many questions, but if I were to just ask here, would you rather put your credit card number or your bank account number online or your blood group? What would you feel more comfortable, your blood group or your bank account? I think most people would feel more scared to put their bank account than their blood group, right? So it's also about the sensitivity of the data. HIV data is very sensitive, and nobody would want to be identified as the patient who has HIV. But blood group, if somebody knows my blood group, I don't think I would be that worried, right? So it's really about sensitizing or the sensitivity of the data. But yes, by law, nobody outside the healthcare body, or which is a hospital or a doctor or a healthcare professional or the government, nobody outside of the government and the healthcare professional should be able to identify a patient with their health condition or any of their health data. That's what the law says. And the reason why we talk about data sensitivity and so on is more to abide by this law than the actual patient concerns. Because like I said, I don't care so much if my health group, blood group actually goes out there, right? But yes, if the HIV data goes out there, then it's a problem. So it's about patient, the sensitivity of the data, but yes, the basic rule is that the law says that the patient's data should not leave a healthcare system or the regulatory system.
Before we open for the question from the audience, any thought from Dr. เฉลิมพงษ์ or any question, any suggestion? อันนี้ผมขอตอบคำถามแบบของอาจารย์สั้นๆนะว่าทำไมจริงๆก็คืออย่างที่ว่าสิงคโปร์เรื่อง health and medical record อย่างเงี้ยนะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จในการที่ใช้บล็อกเชนแต่คือว่าอย่างทำไมอเมริกาอันนี้ผมยกเคสประเทศไทยละกันว่าทำไมคือเมื่อกี้คุณท็อปก็ตอบไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับจริงๆผมมองว่าในเมือง ประเทศไทยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ regulation ด้วยเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เราจะเห็นข่าวตลอดว่าคุณหมอเนี่ยจะมีประเด็นบางทีถ้าเกิดว่ามีการรักษาที่มันผิดพลาดไปก็จะโดนซูก็คือเหมือนคนไข้เนี่ยสามารถที่จะฟ้องร้องได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ผมว่ามีโอกาสสำหรับในส่วนที่เป็น chain hospital ที่สามารถทำได้หมายถึงว่าโรงพยาบาลที่เขาอยู่ในเครือเดียวกันอะไรเงี้ยนะครับน่ามีโอกาสที่จะทำได้แต่ถ้าเกิดว่าสมมติโรงพยาบาลที่แบบต่างคนต่างเป็น private เลยอะผมว่าโอกาสค่อนข้างยากเหมือนกันผมถึงมองในระดับประเทศว่าจะมีท็อปดาวลงมาไหมในส่วนของการจัดการปัญหาเรื่อง medical record ตรงนี้แต่ถ้าเกิดมองว่าถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลที่อยู่คนละเครือกันเนี่ยผมว่าโอกาสเป็นไปได้ยากเพราะว่าถ้าเกิดว่าสมมติเราไปโรงพยาบาล A เสร็จแล้วเนี่ยโรงพยาบาล A บอกว่าไดแอคเป็นอย่างนี้เนื่องจากว่าตรวจแลบค่าแลบทั้งหมดแล้วเนี่ยมันออกมาเป็นลักษณะนี้แต่ไปโรงพยาบาล B ว่าเฮ้ยไม่น่าใช่เนี่ยก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นมาพอเกิดขึ้นปุ๊บคนไข้แบบมีโอเคมี educate นิดนึงเขาจะบอกเฮ้ยโรงพยาบาลแรกไม่โอเคละเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสที่จะไปสู้ที่โรงพยาบาลแรกได้อะไรเงี้ยครับเหมือนข่าวที่เกิดขึ้นอย่างเช่น มีโรงพยาบาลหนึ่งที่รักษาผู้ป่วยที่เป็นลีคีเมียมาตั้งกี่ปีแล้วต่างชาติด้วยอะไรเงี้ยปรากฏว่าคนไข้ได้รับเลือดที่เป็นมีภาวะติดเชื้อที่เราเห็นข่าวเนี่ยนั่นก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นเหมือนกันแล้วก็ยิ่งมีอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่คนไข้บอกว่า มีการใช้ในส่วนของ transplant ที่ผิดหมายถึงว่าตัวที่เป็นกราฟอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเครื่องมือแพทย์ที่ใส่เข้าไปอะไรเงี้ยครับพอไปโรงพยาบาลอีกที่หนึ่งบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ควรจะได้รับไม่ควรจะได้รับ medical device อันนี้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นคือมันเกิดจากความที่ว่าความ trust ในข้อมูลแล้วก็เรื่องของเฮ้ยมันมี regulation เรื่องความกลัวของในความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจในแต่ละของเซกเตอร์ของโรงพยาบาลด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ที่อีกอันนี้สำคัญก็คือผมมองว่าในส่วนที่เรื่องยาหรือ medical device เรื่องทั้งหลายเนี่ยจริงๆมันควรจะมีตั้งแต่ originate data ก็คือตั้งแต่ production ที่สามารถที่จะ traceability trace back กลับไปได้ว่าเฮ้ยมันมาจากไหนระหว่างขนส่งโลจิสติกเนี่ย นะครับอุณหภูมิมันออกนอกช่วงหรือเปล่ามันต้องคอนโทรลอุณหภูมิเพราะว่าเมืองไทยสมมุติขนส่งจากกรุงเทพมาเชียงใหม่แค่นี้ปัญหาเกิดขึ้นแล้วถ้าเกิดอุณหภูมิออกนอกช่วง 2-8 หลังจากนั้นมันก็จะพอมันเกิด issue นี่เกิด misery เกิดขึ้นมันก็จะมีการสอบว่าเฮ้ยหลังจากนั้นเนี่ยยาจะอยู่ได้อีกกี่เดือนเพราะตอนนี้ยาที่ใช้รักษาส่วนใหญ่เป็นเรื่องของโปรตีนละเรื่องของโมโนโคลอนแอนติบอดีมากขึ้นละมันไม่ใช่เป็นยาที่เป็นแท็บเล็ตเป็นแคปซูลเหมือนปัจจุบันแล้วก็ราคาสูงขึ้นมากจริงๆผมมองว่ามันน่าจะเป็นทางระบบรวมถึงที่อาจารย์เคยได้พูดว่าเรื่องของ transdisciplinary จริงๆเรื่องหลักสูตร transdisciplinary หรือว่า multidisciplinary เนี่ยนะครับจริงๆมันควรจะเกิดขึ้นที่ CMU เนี่ยตั้งแต่ 5-6 ปีที่แล้วนะครับมีมหาลัยญี่ปุ่นมหาลัยหนึ่งตั้งแต่ผมเป็นอาจารย์ใหม่ๆเนี่ยก็มาดูงานปรากฏว่าหลักสูตรไปเกิดนู่นครับโคจิ University ครับเมื่อประมาณ4 ปีที่แล้ว CMU ยังไม่เกิดเขามาดูงานที่เราแต่ไปเกิดที่เขาเนี่ยครับคือมันมีหลายๆอย่างผมว่าเรื่อง regulation น่าสำคัญครับพอเข้า regulation ก็ขอเปลี่ยนบทบาทจากคนถามเป็นคนพูดนิดนึงนะคะขอสั้นๆนิดเดียวค่ะตะกี้คุยกันเรื่องว่าตัวข้อมูลของคนไข้เนี่ยจะสามารถโอนย้ายโรงพยาบาลได้หรือเปล่าอะค่ะไม่แน่ใจว่ามีคนได้เหมือนทาง audience ได้ติดตามตัวพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือเปล่าอันใหม่ที่ approve แล้วจากสนช.นะคะตอนนี้ก็รอลงพระประมาณทิภัยแล้วก็รอประกาศในราชกิจจาหนึ่งในนั้นเนี่ยด้วยคอนเซปต์ของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเรา replicate ตัวกฎมาจาก GDPR ของทางยุโรปซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเราเองที่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเรามี right to data portability คือการขอให้
ย้ายข้อมูลของเราจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะช่วยแก้ปัญหานั้นในส่วนหนึ่งว่าถ้าเกิดโรงพยาบาลบอกว่าไม่เอาทำไมฉันจะต้องโอนเพราะฉันถือว่าข้อมูลของคนไข้เป็นของฉันคราวนี้ไอ้ตัวกฎหมายอันนี้ค่ะหลังจากที่ออกมาแล้วเนี่ยมันอาจจะช่วยแก้ปัญหานั้นได้ในระดับหนึ่งว่าข้อมูลของเราเป็นเจ้าของไม่ใช่โรงพยาบาลเป็นเจ้าของอะค่ะถ้าเกิดว่ามี regulation แบบนี้ออกมาเพราะฉะนั้นเราที่เป็นเจ้าของข้อมูลเจ้าของข้อมูลสุขภาพของตัวเราเองมีสิทธิ์ถ้าจะมีใครคนใดคนหนึ่งทำบล็อกเชนที่เกี่ยวกับสุขภาพแล้วเราไปไว้ที่เซ็นเตอร์นั้นแล้วถ้าเราเกิดเป็นอะไรไปที่บล็อกเชนนั้นแล้วก็สามารถกระจายไปที่โรงพยาบาลต่างๆถ้าจะไปเข้าที่นั่นได้ด้วยคอนเซปต์ของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะคือการเปิดเผยการใช้และการเก็บเนี่ยจะต้องขอความยินยอมของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลส่วนข้อมูลสุขภาพเนี่ยค่ะเป็นข้อมูลที่ถือเป็น sensitive personal information คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าจะเก็บใครจะเก็บข้อมูลนั้นเนี่ยสมมุติว่าข้อมูลนั้นไปอยู่บนบล็อกเชนบล็อกหนึ่งเราใส่ไว้เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งของเราแล้วมันเป็น open source network อะค่ะสมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นมาว่าสมมุติว่าเราสบายดีนะไม่ได้มีอะไรแต่อยากจะขอโอนข้อมูลไปอันนี้เราเป็นคนโอนข้อมูลไปเองได้รับความยินยอมจากเราโอนไปที่โรงพยาบาลสมมุตินะคะอันนี้ก็ไม่มีอะไรเพราะว่าเราได้ให้ความยินยอมคือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลแต่มันมีข้อยกเว้นบางอย่างว่าการโอนข้อมูลส่วนบุคคลหรือข้อมูลสุขภาพเนี่ยไม่จำเป็นต้องได้ความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลอย่างเช่นสมมุติว่าเป็นหน้าที่ตามกฎหมายที่โรงพยาบาลจะต้องโอนข้อมูลไปให้อีกโรงพยาบาลหนึ่งหรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่า vital interest สมมุติว่าน็อปเนี่ยไม่สบายหนักมากแล้วกำลังจะตายแล้วอาจารย์เนี่ยก็มาขอข้อมูลส่วนบุคคลไม่ทันแล้วจะไปเปิดเผยให้โรงพยาบาลอาจารย์ก็บอกไม่ได้แล้วเรียนพรบข้อมูลส่วนบุคคลมาต้องมาขอคอนเซนต์น็อปก่อนน็อปก็นอนอยู่ที่พื้นแผ่แล้วอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะมีหลักเขาเรียกว่า lawful basis ค่ะคือหลักบางอย่างที่ทำให้ข้อมูลนั้นเปิดเผยได้ในทางกลับกันถ้าเรามองกลับไปเรื่องของบล็อกเชนนะคะคือการที่เราทำ transaction อีกอันนึงต่อไปอีกบล็อกหนึ่งได้เนี่ยถ้ามันเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่มีความ privacy อยู่ข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ยบล็อกนั้นเนี่ยจะเอาข้อมูลส่วนบุคคลของเราไปต่อได้หรือเกิด transaction ใหม่ได้เนี่ยต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลก่อนคือเราหรือมีข้อยกเว้นอื่นตามกฎหมายค่ะโอเคครับขออนุญาตอธิบายในเชิงของเทคนิคนะครับทาง developer นะครับถ้าสมมติว่าเป็นข้อมูลที่ Could you please introduce yourself first? Okay. Thank you. My name is Natapong and I'm master degree at ICDI. And Dr. Kanya just mentioned me that to explain how to show the data, like to show the sensitive information. If the hospital want to share the data for each other, they can make some API or something like this. And if the patients want to share, they can give the private key or something like this, to unlock the data to transfer from the original hospital to the others. Okay. Thank you so much. Thank you for sharing. So we still have time for a couple, just one question. So if there is no more questions, thank you all discussion panels for having very useful discussion. So I will give the stage back to Ajahn Mark. Thank you very much. Thank you to all our panelists today, to all our speakers. And can I just say a special apology to Dr. Nati for not inviting you to the stage in the confusion there. But thank you all of you for sharing with us some really inspirational ideas and lots for us to think about in the future. Thank you. I'm just going to pass over now to Ajahn Kanya, so she can just say a few final words for us. Thank you very much. Thank you very much. ขอบคุณนะคะที่ทุกท่านมา
ร่วมฟังบล็อกเชนกันวันนี้นะคะวันนี้ไม่ใช่เป็นครั้งสุดท้ายแน่นอนนะคะวันนี้เราต้องการสื่อสารข้อความว่า blockchain we want to convey the message that blockchain can be very useful and it has great potential for addressing many social issues and finance and healthcare and logistics and as Kun Suradet said it is not just for financial benefit it is for society we can leverage we can reduce the discrepancy in society with blockchain because in blockchain everyone can be participating in the system so this is the beauty of blockchain and thank you again so very much for your interest to come and I would like to give ICDI in your heart for your children for your cousin for your sister whoever that you think that you want to be part of the present and future Thailand and in a global existence. And that I would love to give you the information about blockchain and ICDI that you can bring your children into our program. And I think we have to conclude the conference now. And again, thank you so very much for all the speakers and discussants. And again, I will give a big round of applause to yourself that you bring forward to get to know more about this blockchain technology and we will not stop here. Thank you so very much. Thank you. Music on. Music. Music. Just a final word also. If you have been using one of the radio translating devices, please could you take it to the desk at the back or come and find me. I will come and stand at the back and collect them as well. But just if you see any of them around, please make sure they are returned. Thank you.